Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Pada malam hari ini Allah kembali memberi kita taufik dan hidayah sehingga kita dapat berkumpul, bersilaturahim, melaksanakan kegiatan kita sebagaimana biasa, terutama adalah untuk mengisi waktu luang di antara kesibukan kita. Karena bahwasanya kita ini makin tuha makin bertambah sibuk. Sehingga ini adalah salah satu kesempatan kita untuk saling bertatap muka antar tetangga, saling bersilaturahim. Karena hampir seharian sudah full semingguan, ada aja jadwal karena sibuk. Bahasa Banjarnya iya haur, kada tahu dihaur iya paring. Bahkan sampai-sampai tadi ujar bini ulun, ikam ni jar pinanya masuk nominasi sudah. Nominasi napa jar? Tujuh manusia tersibuk di dunia versi On the Spot. Anjung, masuk apa? Masuk tujuh manusia tersibuk. Itu pun pulang ada aja pulang handak menambahi kesibukan. Masuk pulang WA. Apa jar pian, calon kah pulang pembakal? Menambahi kesibukan jua kami. Jua nang lain aja kada sanggup au. Sudah terlalu sibuk sudah. Kada usah lagi ditambahi kesibukan. Apalagi menjadi pemimpin itu kriterianya haruslah ya Quran apa, qawiyun aminun, kuat dan amanah. Ulun jua dua-duanya hampir kadada. Kuat kada, amanah kada. Kada gampangan jua awak nang sekurus nih. Disuruh pulang menyandang. Urang sekampungan kan kada sanggup nah rasanya. Nah, jadi cari nang kuat-kuat aja. Amanah pulang orangnya. Ya memang ngalih kita nih, ya. Memang ngalih mencari kuat lawan amanah. Ada orangnya amanah tapi kada kuat. Ada orangnya kuat nyandang tapi napa? Tapi kada amanah. Maka mencari nang dua-duanya. Quran sudah menyebutkan qawiyun aminun, cari nang kuat dan nang amanah. Dah. Salawat dan salam tak lupa kita ucapkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucap Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Di minggu nang telah lalu kita membaca daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka di minggu ini kita kembali membaca kitab fikih, sambungan daripada sebelum kita Ramadan. Maka di minggu kena kita baca hadis pulang. Itu aja jadwal kita, seminggu baca hadis, seminggu baca fikih kita. Jadi bahalat minggu lah. Handak diolah 2 minggu sekali. Ya tadi pang ai ngaran sibuk tadi. Kada kawa diolah jadwal seminggu dua kali. Ayu ai seminggu sekali. Jadi digilir ai jadwal anunya. Jadwal nang kita baca. Sebelum Ramadan semalam kita membahas masalah nang membatalakan puasa. Ini kelewatan pang nih sudah, cuma ayu ai gasan sangu nang akan datang pulang. Nah, ilmu ini tiap tahun kita menamui dan bukan hanya Ramadan aja. Bulan-bulan yang lain pun kita disuruh jua berpuasa. Dalam sebulan berapa kali? Senin, Kamis puasa. Lagi puasa Nabi Daud pulang. Puasa napa? Sehari buka, sehari puasa. Ada nang rahatan taguring nih salah dangar. Pendengarku tadi jar, anu guru memadahakan Nabi Daud tu gawian sidin sehari sembahyang, sehari kada. Rupanya mengantuk nih. Ada orang Nabi Daud sehari puasa, sehari kada. Nah, ini bulik ke rumah salah membawa habar lawan bini. Apa tadi jar? Jar gurunya. Anu Nabi Daud tu gawian sidin sehari sembahyang, sehari kada. Ya nang bahalat hari sembahyang. Salah kisah kita. Nah, maka kita masih mengaji masalah puasa. Sambungan di bulan, 2 bulan yang telah lalu. Syahdan, bahwasanya haram babuka puasa bagi urang nang syak. Nang syak itu artinya ragu-ragu, setengah-setengah, ragu. Haram babuka bagi urang nang ragu-ragu akan masuk matahari. Di dalam anu nih, ragu-ragu, sudahkah buka nih, kadakah? Artinya kada yakin nih. Napa nang kita pilih itu jangan babuka. Kada bulih. Artinya batal puasa. Karena yang asal itu siang jua. Tetapi jika zon, apa arti zon? Zon itu 75% kuat sangkaan bahwasanya sampai sudah waktu. Kuat sangkaan kita, oh, biasanya bilanya pina kadap nang kaya ini, bilanya jamnya seini, bilanya ada suara ayam bakokok ini, maka ini buka puasa. Nah, maka itu zon ngarannya. Maka itu boleh inya berbuka puasa. Tapi bilanya ragu-ragu tadi, maka kada boleh, kada boleh berbuka puasa. Tahani aja dulu. Boleh dengan zan akan masuk matahari dengan ijtihad. Arti ijtihad ini kita meneliti, mencari, bujurkah sudah masuk waktu ini kadakah? Dengan apa? Dengan sesuatu kepandaian. Apa? Kepandaian kita, yaitu melihati apa? Melihati jam. Oh, ini jam nih, zaman Nabi belum ada nih jam. Kan kepandaian manusia nih sudah mengatur waktu. Ada jam sudah, ada jadwal sudah. Makanya dengan jadwal itu ngarannya zon. Artinya kita kada melihati, pernahlah kita buka puasa melihati langsung matahari tinggalam? Kada bisa kalau melihati jam aja kalau. Nah, artinya itu zon 75%. Bilanya jam itu jam 6 lewat 15, umpama nih, jadwalnya biasanya itu masuk sudah waktu. Nah, maka itu zon ngarannya. Atau lagi dengan kokok ayam. Nah, biasanya munnya ayam itu bekokok, tahu sudah kita nih jamnya. Hebat nih, saking pintarnya ayam nih tah. Bilanya ayam itu bekokok, biasanya buka puasa. Pas lawan jamnya nih. Ini ayam nih pintar banar nih. Larang banar haraganya ayam bisa bekokok nih. Rahatan buka puasa nih. Bilanya ada pian bisi ayam nih, jangan dijual-jual nih. Bilanya rahatan urang ajan nah, ajan magrib, bolehnya bekokok. Berarti kan pintar nih ayamnya. Jadi maka ayam nang bekokok itu aja anu, Nabi Sulaiman kan paham bahasa binatang. Kita kan kada paham. Nabi Sulaiman paham. Model film apa tuh di MNC tuh? Upin Ipin apa, buhan Malaysia kan paham bahasa binatang nang zaman dahulu, nang kai. Paham itu bahasa binatang. Karena memang binatang itu bisa bepander sesama inya. Dan termasuk manusia pun yang diberi mukjizat oleh Allah, di antaranya adalah Nabi Allah Sulaiman itu paham dengan bahasa binatang. Nah, ayam itu pun bekokok itu ada bahasanya jua. Nah, maka ujar sidin di dalam kitab ini, umpamanya ayam itu bekokok, biasanya waktunya buka, maka boleh kita beambil patokan di situ. Nah, kita kias saja, apalagi yang lain. Biasanya tuh, yang selain pada ayam umpamanya, binatang ya. Nah, kemudian lagi atau barang sebagainya. Nah, dengan mendengar suara yang, atau lagi mendengar suara bangnya orang nang adil. Orang nang adil bang inya, umpamanya tahu sudah kita, amunnya kaum Abdullah nang ajan, pasti sudah buka puasa. Tapi bilanya didangar suara nang lain, nang biasanya bisa mendustai, timbul napa, mahalulung setengah 6, ada sudah nang bang nih. Atau Julak Atui menelpon lawan radio. Ujar tukang radio nih, "Pian handak request lagu napa?" Alinya napa, Julak Atui menelpon, "Nah, aku kaulah," jar, "merequest anu, putarakan ajan magrib." Nah, jam hanyar jam 4. "Kaulah tolong putarakan ajan magrib, aku kada tahan lagi," jar, "puasa." Ya nene, putarakan urang itu ngarannya ajan nang kada adil urangnya. Kemudian lagi Atau lagi dengan habar seseorang nang adil akan masuk matahari. Ada urang itu kita percayai bahwasanya urang itu kawa dipercaya, ujar inya masuk waktu, maka berarti masuk waktu. Itu boleh kita mempercayai itu, karena bahwasanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tatkala ia hendak puasa, hendak buka puasa nih, menyuruhkan ia akan seseorang laki-laki naik ke atas tempat yang tinggi. Nah, Nabi pas hendak buka puasa nih, jam kadada zaman Nabi nih, maka Nabi menyuruh sahabat yang lain, ujar Nabi, naik pang ikam ke atas gunung tuh, atau naik ke atas loteng rumah. Lalu napa, lihati pang matahari itu tenggelam kah sudah atau belum? Maka apabila orang itu tadi mahabarakan, ya Rasulullah, matahari sudah tenggelam, maka Nabi berbuka dengan sahabat-sahabatnya yang lain. Nah, artinya Nabi pun percaya aja. Itu tadi boleh kita mengambil perkataan orang lain tadi untuk kita percayai gasan berbuka puasa. Ya, termasuk kita ini. Kan kita ini semuanya percaya kalo dengan suara ajan. Oh, kita duduk menunggui pembukaan nih, kemudian mendengarkan alarm atau orang bang. Kan kita itu namanya mendengarkan suara orang lain, bukan nang kita sorang atau melihati atau meneropong sorangan atau napa lagi, atau kita naik ke atas loteng atau naik ke atas menara melihati matahari. Galam kah sudah matahari ini bujur-bujur, kada kah? Nah, maka itu ngarannya ijtihad kita. Nah, maka kita boleh aja mendengarkan, mempercayai ucapan orang lain. Tetapi yang akhwat, artinya akhwat yang lebih hati-hatinya tuh, yang lebih bagusnya, jar sidin, janganlah ia berbuka puasa melainkan kemudian daripada yakin ia akan masuknya matahari. Nah, amun masih sangka-sangkaan itu tadi, sidin baiknya jangan berbuka, atau zon pun nang lebih bagusnya adalah bujur-bujur yakin sudah bahwasanya matahari sudah masuk. Dan lagi tiada haram makan dan minum, minum sahur, bagi yang zon atau yang syak akan kekal malam, karena yang asalnya itu malam jua. Nah, kebalikannya adalah apabila ragu-ragu pang, tadi kan ragu-ragu sudah buka kah waktu kada kah, ada ini ragu-ragunya pulang ketika sahur pulang, sudah imsak kah balum kah, kita kada mendengar lagi jam, kada melihati jam. Nah, lalu napa, lalu ragu kita, ini sudah imsak kah balum kah? Nah, maka itu boleh aja kita masih makan dan minum. Kenapa? Karena asal waktu adalah malam. Ini kebalikan daripada nang bebuka tadi. Kemudian lagi ini satu masalah. Jika seseorang makan sahur atau berbuka puasa dengan ijtihadnya akan keadaan malam nih, maka ternyata nyatalah salahnya, seperti bahwa jatuh makannya itu pada siang jua, maka batalah puasanya. Nah, kita nih, kita tadi ragu-ragu, ragu-ragu atau zon jua, kemudian napa, sakalinya, ah, rasaku ini jam nang kaya ini buka pang sudah, makan ai kurma. Sakalinya 3 menit kemudian hanyar aja babunyi alarm, hanyar aja buka, hanyar aja orang buka, nyata nih, maka napa? Maka batalah puasanya. 3 menit itu tadi, mau aja kada kawa lalu lah Allah Ta'ala dipalar sedikit-dikit itu aja. Kada kawa puasa. Batal puasanya. Imbah pang napa isin? Maka batal puasanya dan wajiblah ia mengqada puasanya kena di luar itu. Jadi hati-hati banar kita nih. Kadang-kadang kawan bisa latah jua nih. Salah melihati anu, makanya perlu banar diteliti dahulu. Kalau mendengar langsung dauh, langsung aja anu, lihati dulu bujur-bujur jam. Kalau pina kaum tasalah lihati lawan jam. Atau kawan nang ucai, urang masih astagfar aja, dabau catuknya. Dauh nih. Atau alarm, nah, maka habis batal samasjitan. Maka itu wajib kena mangqada lawan puasanya. Tetapi jika tiada nyata suatu daripada halnya, nah, tapi walaupun inya luput waktu itu tadi, tapi kada nyata, kadada lagi urang nang menyatakan bahwasanya ikam tadi tadahulu atau alarm nang tadudi, maka itu sahlah puasanya itu tadi tuh. Nah, jadi ini, nah, jadi nang bagusnya, cuman ulun takuni lah bubuhan nang badan ru'yatul hisab nang manantuakan anu kita nih, buka puasa lawan imsak nih tah. Nah, jadi ustadz aja nya nih, anu itu ustadz aja sudah kami hitung balabih jua sudah. Nah, nang kita buka tah sudah dihitungnya nya. Kadang sampai minimal semenit ya, kadang-kadang sampai 2 menit dilabihakannya nih. Jadi jakanya jadwal kita di sini nang buka rajin jam 6.25, padahal buka tenggelam matahari itu jam 6.23 itu sudah tenggelam. Jadi kadang supaya menghilangkan nang zan tadi tuh, menghilangkan keraguan tadi tuh, makanya kami lewatakan semenit sampai 2 menit baulah jadwal itu. Oh, berarti jar ulun aman aja tuh nang kaya itu. Jadi sudah dilebihakan jadinya. Kemudian lagi, adapun jika ada ia makan sahur, jika ada nih seseorang itu makan atau berbuka puasa dengan tiada ijtihad dan tiada nyatalah halnya pada dua masalah itu, maka sahlah puasanya. Tapi apabilanya makan lawan bebuka itu, makan sahur lawan bebuka itu tadi, inya kada ada beijtihad, ternyata ya, dan tiada nyata halnya, arti halnya, tiada nyata halnya tadi ternyata kada nyata bahwasanya itu baluman lagi, kada nyata salahnya ijtihadnya tadi, maka pada dua masalah itu sahlah puasanya. Kemudian lagi, jikalau terbit fajar sodik. Fajar sodik ini fajar waktu subuh. Sudah, ya kan ada fajar kazib, ada fajar sodik. Pian nang mana biasa di laut nih pasti tahu kena ada kalau jam nang sebelum subuh itu ada pancaran matahari nang hilang pulang mbah itu. Ujar urang nang di laut nih biasanya madahkan, nah itu ngarannya fajar kazib, belum masuk waktu subuh lagi. Tapi bilanya fajar sodik, itu fajar nang keluar sudah cahaya matahari itu kada hilang lagi, maka itu masuk waktu subuh. Ini fajar sodik artinya masuk sudah waktu subuh. Nah, jikalau terbit fajar sodik, nah, tatkala ia makan, rahatan makan, sakalinya napa? Sakalinya kaluar cahaya matahari tadi tuh. Kalau di wadah kita imsak masih belum masuk lagi waktu subuh. Kan wadah kita 10 menit kalau jaraknya antara imsak lawan waktu subuh. Nah, imsak itu masih boleh makan lagi, itu masih belum mulai puasa. Mulainya babila mulai urang ajan subuh itu, itu nang kada boleh bujur. Cuma madhab kita Syafi'i kenapa diadaakan imsak itu supaya hati-hati. 10 menit sudah baampih sudah makan, baampih sudah menggawi nang membatalakan puasa. Cuma apabila dalam keadaan darurat, bilanya darurat umpamanya nih rahatan makan masih kesiangan bangun nih, lalu babunyi alarm imsak nih tuh subuh balum nih, tuntungakan aja makan. Kecuali sampai ajan subuh masih boleh lagi. Supaya napa? Supaya maksudnya itu rahatan urang imsak itu supaya kita kawa napa? Membersihi nang ada bakas-bakas kita menagok nang kada langsung tamandak tuh. Sebab apabilanya ini rahatan terbit fajar sodik, waktu subuh rahatan kita makan, maka napa? Maka wajiblah memuntahakan apa nang ada di dalam mulutnya. Nah, maka rahatan kita mau makan, plak itu urang ajan langsung. Model di Mesir tadi ulun kadada urang imsak model kita sini, maunya langsung aja ajan. Apa mau banar nang kasiangan ini? Kenapa jadi kasiangan? Karena malam begadang. Nah, bubuhannya ini malam begadang, sepalih ada nang memang tarawih sampai ke jam 2. Sepalih ada nang becatur gawian. Stres kami jar. Becatur kakawanan tadi. Musuh urang Filipina, urang Malaysia, urang Kamboja. Musuh tadi. Bubuhan Filipina datangan kena menyerang tadi. Mencatur kita aja. Bawanya papan catur daripada stres kita sudah seharian belajar nih. Kita bawa main catur malam nih. Nah, kadang-kadang sampai ke tengah malam. Kena subuh bisa kasiangan anu nih. Basahur kena bisa guringan pulang. Kadang-kadang ya rahatan sahur tadi ada nang kasiangan, rahatan makan itu timbul ajan urang. Nah, napa mahancap memuntahakan, nah, ada nang di dalam-dalam sini, nah, mahancap memuntahakan. Oh, rupanya jar ulun, hanyar ulun paham imbah di situ. Ternyata itu tujuan Imam Syafi'i itu maadakan imsak 10 menit sebelum subuh itu. Supaya baampih kita makan sebelum subuh. Supaya napa? Supaya jangan lagi ada nang tasadak-sadak itu tadi tuh. Nah, kecuali dalam keadaan darurat itu tadi. Ya tadi nang kasiangan makan sudah rahatan imsak sudah, maka itu lanjutakan aja. Tapi kalau nya subuh tadi jangan dilanjut-lanjutakan lagi. Nang dalam mulut pun wajib dimuntahakan. Nah, maka nang di dalam mulut daripada makanan dahulu, daripada masuk sesuatu daripadanya ke dalam rongga atau kemudian daripada termasuknya dengan tiada ikhtiarnya. Karena jika dikulumnya akan makanan itu, maka termasuk sesuatu daripadanya ke dalam rongganya, batalah puasanya. Nah, jadi sidin apabilanya kita rahatan bakuluman itu tadi lalu tiba waktu subuh, maka langsung muntahakan aja. Kalu pang salang mahadang dulu aja, mangulum dulu. Nah, timbul tetaguk, maka batal itu. Nah, maka buangi yang ada di dalam mulut kita itu tadi. Adapun jika lalu masa kemudian dari terbit fajar, kemudian maka baharu tahu akan terbit fajar. Ini jikalau lewat sudah waktu subuh, tapi kita kada tahu. Kada tahu nih bahwa tiba waktu subuh. Wahini jarang banar pang lagi lah. Ya kalo, lamun nang dahulu rancak kita, nang zaman nang kira buhan julak lah tatamui banar pang. Nang balum tapi nang kadada pangaras suara, nang balum ada nang lampu nang. Ya Allah, mun wayahini kita mun nang sudah tiba waktu imsak subuh tu pasti tahu sudah. Karena apabilanya tiba waktu imsak sudah pasti sudah kaum sudah Ya Hayyu Ya Qayyum. Dan ada kajian pulang imbah subuh. Kalau dahulu kan kadang kita kada mendangar tu nah. Kadang kan ajan aja nang naik ke atas menara, habis itu sudah kada mendangar lagi, sudah urang wirid kada tahu, yang lain-lainnya pun kada tahu. Maka itu jarang lagi terjadi wayahini. Lalu umpamanya kejadian deh, jikalau lalu masa kemudian daripada terbit fajar, artinya sudah lawas sudah tiba waktu subuh, kemudian maka baru tahu ia akan terbit fajar, maka dikekalkannya jua akan makannya tadi. Nah, maka batalah puasanya. Nah, jadi apabila nang tahu atau sudah masih aja lagi dilanjutakan, maka batalah puasanya. Nah, jadi apabilanya sudah sampai tiba mengetahui habis waktu itu tadi, maka hancap aja kita baampih. Kemudian lagi, rukun puasa nang selanjutnya adalah rukun nang ketiga, yaitu urang nang puasa. Siapa aja urang nang diwajibakan berpuasa itu? Artinya syarat yang puasa itu ada tiga. Yang pertama adalah hendaklah ia Islam dari permulaan hari puasanya hingga akhirnya. Maka tiada sah puasa urang kafir dengan barang nang jenis kafir, dan batal puasa urang nang murtad di dalam hari puasanya dengan ijma. Jadi urang nang apabila inya Islam, maka wajib untuk puasa. Kemudian syarat nang kedua lagi, hendaklah ia akil daripada fajar hingga sampai datang masuk waktu itu. Berarti akil ini urangnya kada gila. Warasnya mulai sebelum mulai puasa sampai ke berbukanya. Maka tiadalah sah puasa bagi urang nang gila daripada imbah fajar hingga sampai magrib. Dan jika mendatang gilanya di dalam hari puasanya, dan jikalau sekejap sekalipun, batalah puasanya. Urang nang gila nang mendatang-datang nih, umpamanya imbah nu stres, imbah nu waras, lalu dalam keadaan puasanya tadi itu lalu stres, maka batal puasanya. Dan jika ada ia gila itu jadi daripada minum pada malam akan minuman yang menggilakan sekalipun. Meskipun minumnya rahatan malam, mabuknya siang. Nah, maka ini batal puasanya, hilang akalnya itu tadi. Jadi orang nang syarat sah puasa itu tadi itu adalah di antaranya adalah Islam, kemudian akil, kemudian lagi baakal. Kalau nya balik itu sah puasanya. Apa, kananak nang balum balik itu sahnya puasa. Jadi bukan syarat, kalau nang lain kan ada syaratnya akil lagi balik, baakal lagi balik. Tapi kalau nya puasa kada, pokoknya orangnya asal sudah baakal aja. Kemudian lagi, insya Allah kita sambung kena di pertemuan nang setengah bulan lagi, insya Allah. Di minggu kena insya Allah kita membaca hadis Nabi. Ini sebelum kita tutup kajian kita, mungkin ada nang ditanyakan masalah puasa atau masalah nang lainnya, silahkan. Mungkin ada lagi ketika berpuasa. Bebinian, silahkan. Nah, jadi bebinian sudah nih semalam diingatkan kembali bahwasanya apabila ampih haid, bebinian nih, apabilanya ampih haid di 5 menit aja sebelum imsak nah, atau sebelum subuh, ampih haidnya, putus dah darah haid 5 menit sebelum subuh, nah maka wajibnya puasa di siangnya itu meskipun belum sempat mandi haid, belum sempat beberasih lagi, tapi sudah berniat langsung puasa, boleh. Kemudian kebalikannya, semenit aja orang sudah astagfar, sudah beristighfar nih sudah di masjid, rahatan puasa nih bebinian, sekalinya datang haid, datang haid, maka napa? Maka batalah puasanya meskipun tinggal detik aja lagi, biasanya kada usah menit lagi datang darah haid itu tadi, nah maka batal puasanya, maka artinya wajib membayar kena. Itu. Jadi dilihat daripada ampihnya itu tadi tuh, atau dilihat daripada keluar haidnya itu tadi. Ini musibah banar bagi bebinian ini, kasihan. Apabila sudah nang setumat lagi anu buka puasa, oh datang haid, tapi pahalanya tetap dapat. Nah, seapa nang inya nang berpuasa tuh dari mulai pagi sampai ke nang itu, cuman kan kada kehitung, tetap wajib membayar kena lawan puasanya itu tadi tuh. Ada lagi masalah puasa? Cukup.